Roman script bai no Kokborok kok swijak thung hwnwi sanmung tisakha Khumulwng Press Club, Tiprasa rokni Media Organization, Tripura Indigenous Peoples Press Association tei Tiprasa Photo Media Association Motha. Pha salo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi o koktwma saklaikha Khumulwng Press Club, TIPA tei TPMA Mothani ojamarok. Paithago Roman script ni sanmungo Roman script for Kokborok chobani movement no khaphurjakmani kok sakha Khumulwng Press Club, Tiprasa rokni Media Organization, Tripura Indigenous Peoples Press Association tei Tiprasa Photo Media Association Motha. Pha salo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi Roman script bai no Kokborok kok swijak thung hwnwi sanmung tisakha Khumulwng Press Club, Tripura Indigenous Peoples Press Association tei Tiprasa Photo Media Association Mothani ojamarok. Kokthum pandao manjakha Khumulwng Press Club ni President Mwchang Ongsu Debbarma sakha, kokthum bedego samung khlainairokni bagwi Roman script no wngkha jotoni slai kwlaikuk tei choil wngkukmani kaisa suchuruk script hwnwi. The present movement that's going on in Astabal ground, that is the movement for Roman script. We are the one who are facing the real problems and the practical problems. When we go to write the news, also we have to write in Roman scripts. So we, from the three of us, all of us, we support this movement for the Kokborok, which is going in Astabal ground. And just to take the examples, we can see, means, whenever we open Facebook, we can open in multiple languages. Even the Biharis, even the Telugus, even everyone. We have the options for switching onto Bengali language, to Tamil language, Hindi language, everywhere. But maximum, more than 90%, we can see everyone is switching onto Roman script, onto English. So this is the trend. And the maximum people are now trying to opt to study in English medium schools. And this is now 2023. And we say that this is the need of the hour, and we demand for the Roman script, and we support all this. And being the media organizations and the media persons, it is not that we need to go and sit there, but through our news, through interviews, through different, we support the movement. Abo hai kheno kokthum pandao Khumulwng Press Club ni Secretary Mwchang Ranjit Debbarma sakha, sangrong sal sanja jorao Khumulwng Press Club, Tripura Indigenous Peoples Press Association tei Tiprasa Photo Media Association Mothani kaisa kokcham panda khlaijakmani. A kokcham pandao Roman script ni bagwi choba khlainai Roman script for Kokborok choba tei kubun Mothani movement ni support khlainani uansukmung naharjakha hwnwi. Abo hai kheno koktwma awaimungni bisingni Roman script ni bagwi choba khlainai joto Mothani movement no support khlaijaknai hwnwi saklaimung rwkha Khumulwng Press Club ni Secretary Mwchang Ranjit Debbarma. Chwng miya sariko kaisa meeting achukmani yagulo, kaisa kainwi siddhanto naharmani yagulo chwng media ni bwskango ma phaikha. Chwng jotono sai mano, Kokborok script no twi chwng bisi kolokma romwi choba khlai phaimani chini Tiprasa rok, dal bidal organization, political party, NGOs rok. Paithak phasing chwng obono nugwi mankha, dal bidal organization, dal bidal motha, dal bidal NGOs ni phasing twi kebo kebo Bangla script, kebo kebo Roman script, kebo kebo Devanagari script sanai tongmani. Chwng kebono neglect khaiyawi, kebono yasi suriyawi, chwng tamo nai obo simi norokni bwskango sanani muchungo. Chwng jara jara Kokborok media o samung khaio, Kokborok media house bai kwrwngjak. Chwng chini news no khaina thangkha hwnkhe chini bagwi jotoni kwlai kuphung hwnkhe Roman script no. Saimanya tabuk bo o jorabo kebo Bangla script no use da khai tong. Ang saimamani mote kuno Kokborok media house Bangla script no news swina thangtani bo use khaiglak. O jorabo khlaiya na. Tai abo hai kheno script kwtal bai chwng use khaina to chini Kokborok bai kuno script se kwrwi kho tak porjonto. Aboni bagwi abo to question no arise wngya. Aboni bagwi chwng sanani muchungmani hwnkha khe chini bagwi Roman script no sobse best chwng news swina thangtani bo, news porinani thangtani bo. Eba hwnkha khe ni chini news content no chwng social media o post khaina thangtani bo jotoni best kwlaikuk language hwnkha khe Roman no hinwi chwng uansugo. Aboni bagwi Roman script no twi je movement khai tongnai rok, choba khai tongnai rok, specially Roman script for Kokborok choba lai thangnai salnwi satam swkango, North Gate bwskango borok 2 hours sit-in demonstration program bo khaikha. Borokno chwng belai chini press club, chini kainwi media organization ni bwkhaktwi kha kuphur kha kaham yapharo. Norokni chobao chwng salbrumno norokni logio tongo. Chwng sak baithang norokni chobao thangwi achugwi manya phano, chini media ni samung hwnkha khe chwng news telecast khainani, news poribeshon khainani, awaimung khainani. Obo hai movement rokno chwng awaimungni bisingtwi government no, chini lukurokno aware khainani, chaitokmung tubunani, obono chwng bwskangni salo chwng belai saktharwi obono khlainani bagwi chaitoknai hwnwi chwng media ni bwskango chini organization ni bisingtwi, chini press club ni bisingtwi chwng kok rwo. Abo hai kheno a salni kokthum pandao kok narwkha Tripura Indigenous Peoples Press Association ni President Gautam Debbarma tei Secretary Benjamin Debbarma. Chini Kokborok chwng kok mani kok no salai tonglaimani, obono twi kwbangmano chwng chwrai phuruni simi nugwi phaimani choba. Bwskango bo haino choba choli tongo, chwng nukha Kokborok Roman script chobano twi. Hinkhe sorkar thango phaio, phiyaba chwng tabuk bo haino o Bangla script, Roman script tei Devanagari, amo hai khe kok banglaimang banglaimangno chini dophani je script eba khe ba chini je language, je swithai je kwrwini bagwi, sak baithangni swithai kwrwini bagwi chwng je thwngjagwi tongmani. Hwnkhe aboni bagwi kwbangma choba to lai thangkha, bwskango bo choba kotor kotor phai tongo. Aboni bagwi chwng Khumulwng Press Club tei TIPA tei TPMA ni je organization, je songothon, press, electronics media o je samung khai tongnai rok jotono chwng Roman script no support khaio, borokni logi chwng tongo. Aboni hinwi chwng bwkha bai aborokno je mansak chwng chubanai. Puilani kaisa point hwnkha khe chini Roman script no twiwi chini je tabuk choba ba tabuk je chwng naimung no twiwi hasteo choli tongmani. Chwng media profession je, professional je tong tongnai rok simiya ba social media o je norok nugwi tongmani ba script je kunu swi tongmani, ang kha khaio chini Tiprasa ni 95% no ang uansugo Roman script baino social media o attend khaio, tai script bo swio. Hwnkhe chwng obo hai kheno chwng support khaio chini Roman script baino chini swimung rok wngkha khe chini bagwi easy kuk ba kwlai kuk ba chini je sana muchungmani bwkhani kok ba spelling ba je kunu wngkha khe chwng swi mano. Tangwi abo no twi point puila first ma saka je agi kwbangma Bengali medium hwnwi ba agi government school hwnwi tong tongmani. Aborokno twrwk twrwk aste convert khaiwi English medium hwnwi twlangjakha. English medium o twlangmani kaisa no chwng nukjakha. Obo wngkha kaisa upgrading wngwi tongo, mane developing wngwi tongmani nukjago. A developing hwnkhe bobo hai norok practically nukha na, agi land phone tongmani pore mobile phone haikha. Mobile phone haiphuru chwng 2G bai just kok saiman drop khe chwng kok ma salaio samung nangma rokno. 2G ni pore internet 3G phaiphuru chwng social media rok aphuru chengjakha. 3G no cheng phano bono teibo upgrade khai 3G, 4G, tabuk 5G. 5G ni je jugo je tabuk chwng develop wng tongmani jorao Bengali medium ba agini je porinai rok sudu si tabuk English medium khai convert khai government school wngwi tongo hwnkha khe chini dini dini develop wng tongo. Hwnkhe a jagao chwng tabuk jodi no chwngno Roman script riyawi tabuk chini Bengali je script bai chwng Kokborokno chwng swina thangkha khe abo je chwng swimanai borok ba porimanai borok abo swibo maya na poribo maya wngthong. Mane abo totally useless. Hwnkhe social media o practically nugwi tongo, abo ani personal kok buya, norok nijibo norok bo nai naidi. Social media o 95%, mane no 95% borok no Roman script bai kok swio. Mane hwnkha khe chwng Roman script ni chini bwswk joratwi chwng khaikha khe, swlam kha khe ba easy wng, ba chini kok sana muchungmano chwng swibo mano. Ang swi rwmani yagulo je nuknai bo pori maya hwnkha khe abo chini kunu value kwrwi wng thango. Abono ang koyo, chini haste haphangno bo Roman script judi no norok chwngno swikriti rwkha khe abo chini bagwi bo easy wngnai, tai chini bagwi onek helpful wngnai ba develop wngnani thani abo chini bagwi teibo kaham khe chwng samung khlai manani hwnwi uansugo. A salni kokthum pandao manjakha Khumulwng Press Club ni President Mwchang Ongsu Debbarma, Secretary Mwchang Ranjit Debbarma, Vice President Mwchang Reverend Nripendra Debbarma, Tripura Indigenous Peoples Press Association ni President Gautam Debbarma, Secretary Benjamin Debbarma, Vice President Krishanu Debbarma, Tiprasa Photo Media Association ni Secretary Amulya Debbarma no khobwi kubun ojamarok. Rajakhor Agulini simi Krishanu ni kokthum, Chini Khorang.